tv.net omwanchwa omori namba esi mero na botambe ngagetenga kwayira bire nere yigabwo chinchere chichonsi pina bogoto kwanera natonyore amanganao nkingo karaso muri mwanju murigeria ngoreta abageni babwate emigano emiansu babwate amangana yo gokumia ali alengita ndo itwale no barema Wego na koletera omugano osokoro yane inere kabensa muntangani actually omugano osokoro yane engambo nabageni baito nabo igo engana entuani nyuma y'ikida kechitoire gaiga negeta sine kya Ndizi TV twanyora na twesemirie twemanyirie na twego kirikagera ni ntwe na mbeyemo twachire nkuma imena isiko ya gusi asoko manyia gokogokia na gogosemera rero orochega bwo abuna botambe igombwate omugendera ombwata abageni timbwati mogeni igombwata abageni kwareta so bwango batomanyia marieta abo kero batomanyia marieta ndo bato mokunde kana se studio atobeka sako ko motongi nyuma yayo nabonda akoletera omugano so kora so bwango kurwa butogende asengambo yiri tukulia lero baba karibu ase studio ete ya Ndizi TV mbiole mbiyamana tomanyia marieta aona ase kwarwa sa marieta nkuru ku Kandi Patience Buyaki Michira oyo Pastor Michira kurensemo yake karibu Ndizi TV wate banga Kandi Patience Buyaki karibu sana naende eigunka mtumishi karibu ase studio biyamano uyo minto Wilberforce asogo twaliga nigoche studio ya Ndizi TV yes amalieta na Pastor Hesbon Michira igande umurandi boni gase skuru ya Nyanchwa boys ngokora ne kanisa ya Seventh Day Adventist Church karibu ase studio igo kandi no mwana ne okabere okay waterraga wo tubika sogo ko motongi second 30 ya mono tigato beke birengereria sogo saba biorumia na ndo mochenu tata Nyasaye yes bia mona singe nchueka ukiobogima na singe nchugwa toira mabera para gwa toikire ya se studio ya Ndizi TV asinge ncho yogo cha gusanga omugano bw'umwana kandi na obole mabwaye Nyasaye tuakuburiyo tuabere bibe nando toikiri no moikomo chenu eli namangana turasanga gaiga yo gokonya asoyo gwetera chi challenge chiobole maisikaria aibe bwato umwana omole mafu bose erebwe komanya naro mole mafu kabamo na intwe namono yo minto Wilberforce kagutura aseritaria Yesu Kristo motorito amen biamono omo kredibwa Nyasaye omusomba asengincho yamasabayo bono mwaka moko bwaterera igo kandi bono moko bwaterera igo ndete omugano sokoro yane aseda ekeyemo nyuma yayo togende asengambo yeri tukeriga liarero omugano sokoro yane amubwika abika bokenyoraire ngake yamagante byara umaite ovole mubu nekiumbi naende onde tachayo onde ngokumisokoro wata mangana mangi onte byara mumranare obwate olengo mwake mupire giata mumro gakire mbombo osikire kenyoro mumroyo isegare ngomo uko mumro yakabo pwanche to mupira mono pakekero kina oso ase timwe yamo yarenge nkongu koitu kondiri vale como ibagali gochia sembombo yara lakini ise nonyeta ale korora kire ngaki akongu mupira no kalegeti goikachio basi bono kalegeti omugakoli gagogete agwa kebichuli agotenga agokoraki agogete buno muntu orocho mupira abantu bonsi pako moro kali bo mupira itukondiri bamanyete ngo mugako yotale korora ngakiyemo igaikiro mumuro yana kwebera gakimbeke geti ndete yo kumubeka gakimbeke minanchechese ndete yo kumubeka igale ko kuminga na kingo kora tata amanye
ngana inche ngwakanda omopira gose angore kondwanderera na ndarese kumagenda gwechiwe kugeti mugakori gawase kwegosa bono takamotebiri mwako yakabori geti amatuka amange okona kubwati muno mwana yagwa kumopira no etale gwaka ndakeyemo mugakori akarwara kigima tache geti igaikera mwana yachigo sabalibaga okanigwa kona geti tali kobeko ogo chigo sabalibaga okanigwa kona geti tali kobeko ndakia mugakori agasira umuleo kana bagasa banebe timu eria okobate ngalibaga ngendenka nchigo tinde katato sirire okogenda sobo ugotinde kaise gatinde kaise no gwatigakira paka mombeke geti gosenyengente bakomobeke geti yara okomanya gotwange mbombo yara gotwange mbombo timu yakabaitiro bwato koyenachira koyetachiranze kabisa we komanya gwachigo nonya isano bakumingo mwisho tana gwaka mupira na kirera akaiga kakora bali kibamangana bakomanya kochie sale bakomobolinga yara obo bisimboro bi nkwana gwaka mupira lakini gwakire unotana gwakulinde akabatebia igona kumupira igo esiko ya tata elia taetwe kiagera gachire geti ache korora bunangwa kumupira nonya tale korora tata galengo muko lakini igegene tama tukonsipi ngangwa kanalengo mupira nabonye gene tengalero umuikoyororire omokochi oligo so moro kioria ageiti mono sana asamangana abeto gokorera mu muroyo yara enseye to chayonde mugano sokoro yane yomobweka abika bokenyoraire ekoro kundizi TV obwansu bwomugusio mancho murigeria igetaseni yoke ya chire kumago komanya gosemia na gokokia aso munoito omwansu omwanya getinge omururira sembeo okoro kunga obolema ase obogima nchomurario brother power jari bafos ndena bageni bane kandi na pastor daktari pastor daktari yes daktari michira oreta to mwabo kandi ngiradira mwebuli yoga amono mwana ye omwanchwa omurigeria obolema bwa kandi igoboro bolema obongao sana botana liri aservetero mwanya getinge twanyoranga the best way to handle emugamuro biri rero nokoreto mugako mwabo kyagera nero mokinirie amangana mange aya kandi gotoranyora asomuro rito gochiko chinga oyo kabere lakini aserero tato mwabo nero bwata amangana mange nonye kandi kabwate na makara atwale omwaka michira bono ngango mugano omwenge bw'omwana oyo kandi kuruka iborukwaye yamano muralia itangania somugano obwato basemi obonge ane muyamana asengencheli bagalio koleta mugano bwa omwana oyo ito okuruka kandi patience buya kimichira gatuwa murugeta malieta ya iga kandi patience asengencho y'abaswati babere abo bakune tubugima bwito buna bayibuli umuswati oyo mo no musongo lenge koroko kandi siringaring asobwenge kandi oyo akanete fees yane university kandi nero basomedi bona umuswati okabere no muswati okoroko patience matandiko olengo mongi nabwo lecturer yano yo lenge gonsomie university ekero umwana yarenge gotoka egali natumiete neye lecture yukwanda nyagitari elinda chigotoka ono umuntu uriya kantebi gotukonga umwana gotoko munyaruka senge cyo mwanguro mugaka kurunyumba mwagenda nere igo kumuruka patience ono ekagera tukanyoranga gwikatumuruka marieta yonsi igaibo iro mwaka we chiri gwibere no yomo 2001 aiboleire galia ase University of Eastern Africa Baraton asenarenge gosoma ekeren koimukie degree yane yelitangani ya theology amona guidance and counseling naliye togete chiarenge chitariki 14 chiumutie kabere omwaka o 2001 chitariki 14 na chichiri nande mokoraro ka Valentines karati gango
Patience kandi iganyoretwe rituko lya Valentines. Rituko lya Valentine. Okay. Ewan. Bono ekera ibole tugachete neo a growth ukobimba kete kwalenga se spinal cord nsaiga ase toko monyu meke gushi. Elieli kengi matoka muire nyagitari ya Riverol Hospital Eldoret. Ekara tuamuira abanyagitari bagateba tumuira ni bada y'iki wiki ibere bada ye wiki yemo achikubaru elindaru shibwe egente kyo kyakorokwe spina bifida. Agaenda theater kare ne wiki yemo. Agakorerwa okubarwa n'umunyagitari urikoroku Dr. Kirongo. Bakarushia enyameyu yabimbete umubere lakini bagantebia erike ngimanga umwana igabwa toborema okoroku spina bifida ne type yoborema bwaye spina bifida igakire ki type chinyinge nero eri umwana agocha n'umutu omonene nero ende okonyora oborema igabore guchia maguru inse bone yaige kuruku lamba lipomeningozil. Lamba lipomeningozil. Na kwande bie? Ewan. Evaleni. Na lega gotokolre kibindi kyo oboch naki okomenyo kuya kyo bochano madam wastra tabatali diyo munyagitali wato manyi achazi ibindi lamba lipomeningozil. Lipomeningozil. Zil. Zil. Ono oyiga igabago tebanga chinguru tichimera tiko chia magoro inse. Limbs na magoro. Lipomeningozil. Ono ligo chia samagoro inse chinguru tichimera tiko chiororo. Chia tange tuye nuko bimba kulikuwa lenge asomagongoya. Igo akagenda theater kare wiki yemo. Akabera nyagitari kwetani emetinyebere. Kogera enyameriga yarenge tenda ya baletwe egacha kubetereri bakole skin graft yani bakurushirisa nkwa segete bachikomegera batiche riyote riri yarenge magega. Yes. Korugabuo twatari n'umwana oyo kinyagitari kinyinge esingi cyo yokurwanerera ubugima bwaye nabo ditanga nibuna abayiboli titwankiranete. We were first in denial. Lakini asoko bwako mana tukaitabirana ekere toko some buku. Yes. Ase saburi 127 kebungo kiagata tebanga abana nebiegwa kurua somonene. And sometimes ingaligereria analogy yekegwe karumuntago koekegwe tukwanya komachoranga nkegwe tokonga. Nkegwe toko cha kondete. Ya no mbali wago kora kinyangi gatukubairira kiriyo igwete ngeke na kinko muyi nano mwirege chiko kwekaitabira ngana kiko amurete kwekaitabira nege chike kinga ekena kyo kwandetera musina ndi mbuyamo na kweni mbuyamo boto kebulire nenga intwe ningo tugo kinganya sae aseke gwatoire ekere umwano ya ikire emiaka yo kuagura asenge nchamagura ayatarenge ne chinguru nigarenge kuagura a very beautiful girl umwana umuya kabisa agendera takoseka lakini yagosuwe nena guchimaega asengencho nguru chio kuagura inseti chikola tichiyo tuchikuligere ligo na ibunga na maliga gocha lakini atebyo monene mbuya mono tukachaka kumuira chinyagitari ogokorerwe egento gekoro occupational therapy. Yes. Abanyagitari bamauga twahitire kinyagitari kinyinge twakire referral twakire kijabe enyagitari eri abana balemafu. Yes. Nande up to presently ngo chiale clinic yaroro kijabe wana ngo chiale clinic ya spina bifida ngo bakere once in a while, maybe after some 3-4 months ngo charogera. It's not been an easy journey. Wika asaikeire. Ekamo kibinto tuetebe tinkeringa umwana oyo bunache gekegwe kere kwairwe kegwa igo kerenda. Yugo itabire igo kerenda. Tugakana ni n'umuntu nonenga
titori konyora mwana onde tutarare ndoyo mpaka yani ikirenga kende yonsi keyo turakora tukamwancha. She is now the darling of the family. So she was your firstborn, or is it your, she's the only child? She's my second born. Okay. Mumranaro, so umura amana patience. Wana umwaka daktari mchungaji Michira. Ili ntonkire na beteretinga wikoto kasomo ganoyo. Ikiagera eganga yo mururi yo okurungo bale maso gimagotera Ndizi TV no go chenchia go sino go nchure birengera bya abantu isikogalia iguru yo bolema na twalira abageni gaiga na isikogalia sengotara asoko nyoranga ekero mwana atokiro bwato bolema muri yo mokora gento kieke muri yo muruterwa na bira toke na mama kandi and gokando mungirira maigasane kyara na bake bakolengera ligo mwabwate enkole ngisinge jo mebiye kanisa na mangana handi lakini pressure ngo chire yacha kuriskoga kwagambwa lindi gose kwate you direct to your face lindi gose kwagambwa kogo etanchera kwaligirelikwa ebinte kabirebyo na ki family cheno ibere chiro china kichia nyoleteli nganeli kero ne school wole bale school kwa university kwa ntebya kwa nyalero mwana ochiro omwiseke ango twago kanga gochionyo lira abana bero mu murano omwiseke bono ochiro okorete gento kieke obwato bolema reaction ye family chi family chino ibere na kichi ale kora somande bukugalia ekere mangere ki ale kora kuri mura kora Mephibosheth kero tenga mu murano gerte boli mwa Saulo nga ya ondeta yopi na kerema na karora kini ne kerema notenga no mondo na arora kini ne kerema na kiaba wa reacted. Well, abanta batangani kuita babunanda atebe is my family even before I accepted. My parents gaba itabitu umwana oyo punachete naende bakamwancha barabumba mwanchete kurwa. Okay. Even my mother-in-law egakora umwakere na asirete. No, actually, they have been a source of encouragement. So, kina kumwano yoiga, unachitenga nchi. Naende na kinta keteko teberanga ekiri abayibuli tobugene teko kore kiyali tangani. No goitabera no mwana unacha buna ebukwe tabangwa abana nekegwa regardless na kiumwana acha. Ache kare buya neke gukurwa sinyasa ache kare no bolema neke gukurwa sinyasa ache kare no bole memwa wonde bwensi neke that child is a gift na endenta que te goteria baibuli ga bon spirero there is something special in every child. Okay, tutaraikira abona omwana kwa morere wata wishira sa kwagura okorigereriga gwa kuminga gwa nyasaye nkwangete na tayeto omwana komo no gwa koriregi ngira na se patience. Yes. Karibu naende. Mema. Ndi kwa maete ngano ndi wasata kwe manyanga no monto mungao tuwika ini bana bandi. Kere na veive umonto natende 2 years. Mbanda to kwa nemo na sinini. Kerole miaka ebere. Na ligo sasa kumanya kwa noro mungao. Kere na ruchi bonenche. Actually riri abana baikire 2 years okonyora ngo tenenera bari gento. As for me na alikwagura. Ino si wanda funga 2 years kwenye kwa realize ringa yo kwagura gotagire gotenena. Abono nyasaye ndo kwa na gende pastor kyaro mwana miaka ebere nkoranga tara decide bu yanketa kireo karaki. Kokora bono kwa manyire. Actually the self esteem iga ya chagete kwa gachwa na exposure litu achagete kwa mwa. Na tukunya kugenda gitari abanyagitari bali bakomu attend. They became friends with her. Bakunya kumwigerera ni bamutebinga bono mbanyete igurabe ko gutara. Mutare lakini kaigura acha gutumia chinyimba but in the meantime kwagura. Lakini meke ndalenge meke sana so mwana buno yo komanya linganeli.
yetu na wale manyeti. Okay. Because karogo chaka mapema, it's also good because gago kina ke manyeti. I see. Bueno, okay, ntarachi kumoera tali swali ziaje. Ngana kyo mo chagetie skuru. Skuru igana mo chagetie skuru e korokuba BIS Baraton International School. URS school ya bana bali normal. No acha krete school ya early childhood. Baby class vya preschool. Bueno preschool no acha krete. Na ndiga tu ale como vera katua muira. Tu ikagali tu mubeka tu mutiga na balimu oborori tukoligi matu muira ne kwende kurinde ya kiruge kia kiogo suguma. Thank you. Okay, no mondrale Facebook yitondo chegere active ancho baligereria ngote ma YouTube yana igerense aketima etrekini Facebook ndoche abuga obonyo aya mangana ga soli na komutiga ente nganga jiado abuga obonyo following us live koruka jiado on Facebook eheto endere biyamano ono igatwale kumuira tuamuira ne kirugo kia egere abalimu banyara kumu assist. And one thing about this girl, Nelinga Pune, she has always been a jovial girl. Igaru mwanu ikiromo kokoroshi ubusani bugango. Bona akaroshi ubusani na balimu, egera bona balimu na wako nyara kumudumia na nyana abana bana. Okay, wana bwatera hapo. Kandi wachire skuru ya abana bali kawaida ayoire ne kirogo. Nonyole mugano mwenge iga muna gwasete skuru matuka le tete class ye mo iga no gonyo wana kwase komanya mangana no bwate mugano kiura to mwenge iga gwaheterete skuru ya skuna bega kwarengo bwenchere yibande mbaka leteki balengo bakabyekaine. Actually dirindo mwana ebrasi ebyebike toro cyaba bande mbara manye wheelchair ninki Nchende wheelchair igoro umuntu uri konga assist no mwalimu bweka abana bake itorengaini bakunyara bonkonya bona maswali bali bucha bamboli wewe mbona utembe yuko kwa hii kiti ono mete gusinyu kubaira ni yaibwika no mwana toma etia sikinonya yule kirugi. So that's your first experience na maswali ya bana okubulinga na kyayo metekero obwate konsekero kia ota ikuru abande bekaranse bingao ego break baenda go chiesa bona na kimwari correlate amangana mna abana chio go chiesa kwa bana kera bana go kabale boruto mepira gusiga to batingire ya masakara aso go chiesa yali go ikonye break time na ata yu mwalimu onkonyo bekanse mepira ne reli yali go chiesa runsi nero togo chesa na abana bandinzi yogire dinkwage dense kabisa bakachinche ntwagete chonse tabona rogire di bana tabona rogire yongo akorete grade kabisa no etu nkwarenge gutara umwancho murigeria ekoro kwa Ndizi TV obwansu mogusi egetasinga chiren kumana mbeyemo asogo semya gokomanyia asomunwa omwansu omwanya getinge ndi nabageni bane bogokumia omurandia daktari Michira nabo igo enyaroka ekoro kunga lisase kabisa gakoro ku patience kandi patience obwate opole mubunga Patacho wenyo raisi bokunga spina bifida spina bifida tima etinkinda abroke aseke gusika ngano ko erugwe chinguru asenseme yemo yomobere unabona bwatanga lamba lipomeningozil. Okay, tinda ndi kwane kiagera bono onkogera muri nchalendi mapema na mwamodesta mbaragura. Thank you. Kandi bono kwasomire kwanyorire ngawe kobe kunse ochiese nki yakoete nki yako kwa chinguru tokoroka self confidence ochiesa na bana abande nkwale ko igungaye igobekira stabona tikobera nche gwetero bonchani boli bale kongorokia nali gotwara negative attitude byo kwegorya kinje ntari kobera ai ne yanchira nitebunandege sanali ngomwana. Okay. Omwaka daktari. Ono mwana kwa moire skuru.
wikira bona gisari nketene college uri kandi ngo tutebi uri ngane ngo twere soro mugano gwo chimutwe kwa mwire bono school ngwate umwana ndo mwabona akoreteki umwana ndo mwabona arororo ngikebaye tugwisaneka maybe aye nenka yao ngabono kyagere ndo kuboreriga currently we handling a very sad story yo mongwano yomo obwata abana obwata mumuroyo yomo out of bana bayange sita abwata mumuroyo kwa bahati mbaya gose bahati mzuri nchenda tebe umwana mumuroyo ye igabwata oborema tayo borema turatembera batango borema bube borema bwa yose ko borigereria na buratebe ngoyo na fadhali kolengana na yeso korteki lakini bono ige family ige bwata mangana mange kyagero mugakoria igamwete ngonyo mongi no etakonyora mwana nde mumura ribarimba ikomenyanere naende gosengo nyomaro mukungu kabere oyo gocha gokoraki konyoro mumura igotaisana gitene mumuru yakorteki ayebono gigeko eto boremu oisana gitene abana babere abwe soyo makorteki aromolemaru ono una nate ba ndugu yana Wilberforce ekare tuite berne tu mwanu yo no borema bugare abana ba spina bibida mbale expensive kulinda egakogera ubulendi bwa no bakongwake ebintu ne binge bigane iribuna no bunare igane chibesa chigotumika sengencho yo kumurenda tari ekigera kige gekogera tito isaneka ekitwate baneti buna nago tebikurulitanga nigatwate baneti no muminanga tuisa kolento mwanonde the moment you attention igego change kurwa so yugo chia so mwana olionde that means we may neglect her tuisa como neglect tu akolini bepa kasi nyasa wanto kateba ninga tiga tumukinie unare elinde karatua mukiniri riria neneire togocha konyoranga turanyora na ndo mwana onde rioli tonyore lakini by the time wagocha gukina tukanyoranga igatuganitia ngubugima bwaye bwensi tugatebanire nenga ukuno gwanja kwa Nyasaye that's why we have struggled to make sure nga niga tokumuira eskuru buna mwana onde bwensi bugima bwaye bwensi egakia somete eskuru yabale mafu nekare tu amuire to form 1 to form 4 Joyland Secondary Kisumu but then igari tukanyora naende nga asingi nchibago chibaba beka baranga ntunabale mafu ntoli kwenyara amasoma yakaira nainse ekabetereria naende ngachikumuira bongonta achikoirora egaranyore grade gekumuire college form 4 igo amugima bwa yange bwa spiga somire chiskuru chi abana bali buya inkina akolere teiga asingi nchuyo kuagacha kilitokoroke gesongo self esteem yaye emanye eitabe naenda amanye naki enseye iga yabantu abali buya nerongocha komenya umaitaba bakero kuba beka bali mafu bokensemo baguchikomenya bakomachikomenya buna abantu baraka kakuni gete bagachire kuna bantu libo koma bakagachirwe ngakije bukwenko bonekera gocha sabanta abali buya agomochigusinyugwe itaba nakogendereri n'ubugima bwaye boniga gwetera kumwagache ngenjeyo umwana uyu nabago yakorera kende cyose nabakurwe ndagera nabago sibikianga nabago sibiye nyomba nabago kende cyose nabago kora bano bwatira bwasinini ngo chandese kandi ntegete kana somire nara igo korokunga mzungu akweruka mzungu omosota nero kweruka bondo chako ndikira text igega ale Sikri Training Institute Sikri garia ebwata abana babwato borema mona bande bali buya oyo no musiko koro kujoy gesare abwato borema bwiri sangwa ndoje eita betega ambaga garuka muzungu tanje namuruka na bondo jandikire tega nga muzungu na ndo mosota ino korkingere na kortege ndokiye nale comfortable kubobo igo yondo kondikire gakoro kunga omugambi Josephat Nyagetiria ono mugambi omo chief obonyarurande location Nyamira County tanako bataba somurobiriyo chief ndeno no county commissioner mwamotura setrika murinere nganki omurobiriyo yogoteba abantu bakondikire chi text igana abange amashabikiane YouTube na ina kingo sabo kwabera lakini Facebook itombuyere na bogoswagaria na ende gikatumikishwa nga twakororire kandi ngomugano bongonta
bono gano kwabira omonto monene omusae bono omusae kabisa bono gwachire kwirora form 4 bong'onta igankagete no bwata omugano ng'aki reception yaringi y'abana bandi n'abarimu na kila omonto tataminere bakwira agaria purposely kogo expose aye gwaikiro. And by the way, for your information, nera bweka bwirigeretiri bagabang'onta ngetindigeti. Hold on. Okay. Kirabo na to mugano bong'onta. Yes, tabona mugano bong'onta Joy. Kera na kore to koru Kisumu nkanyora nga. Tindi bu yango soe college. Na te tata bono tiga to ligenchire ndengira ne school nso. Ikagera agamboli school kigwete kogenda. Kamuteye skuru nere rugura kuru kubong'onta no tete kwenda bibaga nori aganganchira agankorera shopping ngamuteye ne boarding ingo chikobera ino ngai kuma ngari bagandire bong'onta bibaga nari ngororo kogera nkura irara abana bali agokona ngateba ribageri enyere gakwira abandi na incho bone enkokora enkogenda bunonde bwensi why bong'onta local school ribaga kware gochore school ere town esoro chinga abantu maybe ba chanukira kenko agera togachora bong'onta being local amuno bali mabwao mete ogochusia soko ba comfortable, so you find yourself comfortable in bong'onta. Bono wasoire bong'onta. Tote wangu wawate naenda basani wangu. Naenda basani kazi nchana actually no chiari basoma chinyingi. Oh, so environment ya bong'onta ngo bayarenge ngiya asinge nchonko abwate abairi barengo. Bono bong'onta gaiga, take me through your classwork. Nima yataba ali mondire bagoche class ime nchoma tana the disability world matuka manga ake kokopwa. Na somire school ya regular na somire ne school chichinde chia special abali mondire bakweba bagoche class ime kwanyora yo koleteki webire na kware ko tackle kware ko deal ne institution kabireyo webire kimasomo iyo kwanyora mwalimu gocha kusene body umatayo automatically speed ya otekole ngane yaba tekole ngane yaba ndetalipo. Aya gusera wasangi njere ubona uteja ayobora na wheelchair most of the time wasangi maybe obekire magaria omwalimu oicha bose mwato mugose practicals omwalimu okora gento kieke ebetenga mwese botakire ko anda mokore genteke ebetenga naye no ora among them na ko deal ne situation kabirecho actually tinko tinyore ti situation bine yubongonta ekogera abarimu etwa igwanaine bametenge kirasi gete onya form 4 waitinge bwato mulemavu bono riri bago prepare practical bameto mulemavu naro ikirasi yake. That is great. Bong'onta no mo sari ke tono chitole the late bono iga Gabriel Sagwe kabuna sometie me soul rest in peace. Iko bong'onta nja with disability from the beginning kabuna tare korora no abeto mwalimu bong'onta gali for some time nyuma atararuo achiko nyarakoba kakorwa sobo iko bwense kale gali school ya Kibos. Bono umwaka daktari mwana yuko mwirire bong'onta by the way, it's your brother. Ngai your brother ali bono ga. Kandi. No ali. Nkalere. Erena igete college gusana umutangane gusana college mino. Okoli. Era okoli college. Okay. Bono omwaka michira. Omwana kandi kwa mwirire school. Kandi yo no moteli. Who discovered teke ukia kyo gotera. Dero discovered teke gosena ye buna kwa lengo murandi. No, we discovered the gift a very long time ago. Very long as early as Ekerare umwenu musinini, she loved singing. Iganchi te gotera. Na inde kwale konyoranga matera nona alia gotera review school igagucha anya bugate tonsi pi agotera. Andukano umwenu yo no moteri. As early as class 8, she felt like nabata getacha ake gotera. Lakini renda singenjo no mwibuli nimanyete unebyegu binde bigwe changamata bigira abe buyo chake uchake ko kubeka matera au ase emetanda ekarwa kuje form 4
kamukani goiko kore school so go to school tere school emiaka yonsi pi ere ngoterare school kwaya nyumba nanje tegotera none kare tugo sabanero konyoro ku lead song service ono numuntu bwanje tamate when I discovered this ngateba kumbe nono mulemafu na bagutwara ekegukia okay what if we build ekegwiki then inchinangina tukachaka kuagache ekegwiki okay by and by ngora pakalinde bunegekirega okay omwancho muliria eyekoro ku Ndizi TV obwansu omubusi rero mbwate omurandia daktari Michira naboigo lisase ayachankro kilisase baba kera lisase ole mwate wanganya zipar nyortu Valentine Day birthday yo choturangire tunacheka kigali kabisa Douglas Evangelist Douglas Barongo Mochora igali Naivasha live on Facebook agato tebinga brother power amunabageni bao God is gracious. Evangelist Douglas Barongo Mochora asanti na yesenge chokoba ambassador ya Ndizi TV obalema asoima ime ya Naivasha ali na Kuru County so Ndizi TV igotole ebitunwa nebitongo kandi pono abantu muri bakagirete nga maybe bono obalema obubwao igoburo obalema allow me to say obalema bwobosoku lakini unakora research ya negalia na kwanire ntu alingi nayo mwaka daktari gali bombo pastor ndago shudia kabisa ngo mwana oyo nti na amoro liro correct na amoro liro go perform tato minoteri ko maiteke ukia onga kurukale ogotera kwa olengeretie igo gwate singinchio bolema go sinenge ntokiale go chakobono otale kolemara ya nkolengeli ekeneke kuna etu na Nyasaye kere very special ntatebe na singinchio bolema igo taibo mwatege ndo nkuri swali yo mchungaji kireke ense kumyoka bwango gali tima iteka ramangana rama yense genda bwango tata abantu muri maitenga mibiekera ole marite nanja ndo murangura mburi bali siko gali ngaki nkyo tabere ti umwana muziki ngotera ndi lakini tindi so much into it nkyo tabere ali ntombire biri limited to disability nga music na yoke korteki na rojo katobekeire it's not so just like una naona abatore byetu bwate byegwa ao nabale mafu nabarabwo igababwate byegwa ao una bono when I was discussing with you some other time at a personal level yes I realized you wanted to be a journalist kurukoromoke oh you did yeah nkamanyanga uyeke gukia no kiarenge guchiga so titoko bakiregento because abasongo bagotabanga being everywhere is being nowhere being everywhere is being nowhere igongo okoba kirase nokoba sota iyo nokoba busa ngiro ngende kibiya being everywhere is being nowhere okay wale ndo mole kimbele mbele ziko galia tainjenate ba ino mo theologia ni ono mo kon kabisa ga taendere oh no nabo buna tokonya gukini umwana umwiburi umungai igo koligereria nga umwana uyo mbintu kianchete tali asekani bweka nonya na asemo muri umwabo na atemire koligereria bintanchete naende na mukonyira agenda guchienjereyo enjereria anjete negentu keria sendo chenga nabwate kegukia eguchiga okay igo uyo nanyorete ngekeukia na matera nande kulbi umuntu nabonda atebenga nabaga kirite kurwa saba ibuli bae because ekere nalingo musa nalingo materium yamono actually na kali gune chikwaya ngenda ko batera tena nande sometimes ko lead amatera yekere tatagete ko solo kiasi nabona ale kuligwa ntere okay ewo bueno kandi nonye ata sometime na unity band na kole na kucheza tu muziki yake kwa tarabu mu Kristo so Kandi might have taken it from me yeah
eno kumagara basani wetu bategerete bali Facebook garia eno kumagara gote banga pamoja. Kandi, I'm so proud of you. Thank you. Akrokwa Douglas Barongo igari na Ivasha ambali batoligereti live. Tuwatenga no turamo and Kandi, please keep it up. Bono Kandi chideka chikwenda bwango garia gagetenga mangana mubwate na mange. Kandi bono currently amatero gotera na yikegusi. Ale mixture yikegusi nara yigesongo nara yigeswahili. Nke amatera ago skana kiro kimono. Mata bantu muranyora maybe singing show bali magwatera matera kolekana ngabona yo chandikete kuna kwirira. Aya materane ala ya motivation. Maybe ndangeli kuntere function ya matanga. Kuligo kumotivate monas bali bakwerire. Kego ikere ase anye neshere aye chinyangi naro. Okay. Specific. Okay. Occasion. Okay. Iko bwate kwaya gose ole Nde solo artist. ole solo artist. Lakini nande ngotera nde kwaye kuruku sacred ministers. Kurunga Mildred Mokeira korwa Tasha Nairobi. Mildred Mokeira know how to watch the live on Facebook. Batanga Kandi, keep it up and may God bless you. Kwa na kwa lenge gore ya materao. Igo materao igaro occasion onabo nayo kwirikira matera gose ngogokonya. Ngokonyu nde ayande kulika ayande nkulikande. Okay, aitiga kama swali ya matera ocho ncheto tuligiri bagantu bwate gepindi ga kya matera ebinga kabisa wabo molisi ya misi ga limba bwate ipindi maybe mo discuss ya matera. Now kandi bona ganga yole. Nde ngosoma Kisii National Polytechnic. Nkosi kwa kora kandi. Ngokora computer secretary. Computerized secretary. Ndege tinko boli na sekitanje ngole so kwende ya kabere. Bono umuga kamichira aso gukorera ndakambwa ategari yange ye mone nusuka gusebire gakirabe kinyinge. Kwa kwanira mangana mange yoko abantu moyo kwa kwanira mangana mange yogo semia. Ayebuno mugusi nando mugusi typical. Ntege turwe engana yawo yo mwali obale mambo na gote ngabona chifame chile chikubuneka ngo mwana tokire obwata albinism na bwato mwebuligaiga wangire nga anyore to mwana kareteki obwato bore mbole marubweli sankwa aye no monto gotume kebesa kirenga ki kokini omwana obo semi bwa obo mwali bano kiri okwana down from your heart kurwa enkoro ya na imenta gete abaligereria abatuligeretia CTV and DCTV gari kuriarea onye tu gwitaberana na kiriure na asure tokonyora ichibu yeringana elio uranyora likubwatetenga kiyo because the solution to every challenge in life starts with acceptance. A solution to every challenge starts with acceptance. Okubwabo konguponde pwensi asobogima litanga no gwitabira nanga bono no lega. Gwitabirane. Totaringe gwitaba umwana oyo. Anga busiga kwete busitumuite. Aliboyo. Yes. Busianga iga tokuimokia twalenda twamotega asigete street. Como de Nesani Kanyano Daudi. But I'm proud boni gamunango teba iga. Inche ni do and say this girl can take care of herself. Wow. Great. Because I've done everything possible como empower. Great. She's empowered so much that nabago kole biashara. Great. Naba kuliga sine certificate yae. I'm so humbled. Yeah. I'm so humbled. Kandi. Engana yao yo mwelio asomuru wetu wale master bukima. Tokole. Engana yo mwelio ndatebe. No koira neli kwanza Bible banengambia mono asokonki ekerenge kenaikeire. Na Bible bonsi pibali bagwata bana bale mafu basoki. Okay. Koire nere campaigning enderete. Okay.
yogocokia abana bari mafukuru nyumba. Thank you. Tatena rayo Julie Gichana kulinga matera aho ngayare. Julie Gichana is a good friend. Na no ndoko nigira Peres Nyabate kurukegogi bakombolinga kandi amatera aho ngayare. Bwangu kindly batebi. Amatera na rase YouTube channel. Okwenda search kandi Patience Buyaki. No ara on sipi YouTube o subscribe. O like. Okay. Okay. Thank you. Akinta gukora kire gento rero namanga namaya takoera amangi butambe bosoko kusodenga mangi namaya tabagoteba odenga manga namaya akoba mansu manga nabira maya nanda santi mwaka michira so gwancha gocha studio Ndizi TV nande gatura kugani kindly kabe toka Patience I think onya bokoboli baga kyagera no yo moito e department ya disability Ndizi TV ngaki ndio stokorere appropriate wikatokoligie egere oiche osemi abantu baito engane ntwani aso bale mari tukerigalia rero engane ntwani aso bale mu mwanchu murigeria tata no muya ochiete magunkura ndega chisaba sigiti itaratwata akaleta mama agacha gutwatira ka tata no muya mwanju murigeria tata no muya ochiete magunkura ndega chisaba sigiti itaratwata akaleta mama agacha gutwatira ka aseri baga lia bonse butwabwatira na sema yimanyiriri galia yo minto Joshua Auta jikoni gali transmission rero libaga lisase Abigail Nyanchama na bwate John Kebati na bali bonse togerto ko bwatira no libaga bagani bane nchino muralio brother Power Jared Wilberforce tiga omonena kolende wikatumirane naende engakiende somo ligorema ase obogima. Bye bye. Yamana.